Hi grade 7 people. So today we are going to discuss last two paragraph of page number 55. Okay, let's start then. පටන් ගමුද? D, we have already discussed A, B and C part on a previous day. So today we are going to discuss D and E, right? You should have written those paragraphs on your My English file. Okay. D, different dinosaurs ate different things. Please keep your finger there. Some dinosaurs were meat eaters or carnivores. Among them, Tyrannosaurus rex was the most dangerous. Dinosaurs such as Diplodocus and Stegosaurus were plant eaters or herbivores. Some dinosaurs were omnivores. They believed to have eaten plants, insects and reptiles. Different dinosaurs ate different things. Different dinosaurs, විවිධ ඩයිනෝසෝස්ලා eat කනවා, ate කෑවා. Ate different things, විවිධ දේවල් තමයි එයාලා කෑවේ. Some dinosaurs were meat eaters or carnivores. සමහර ඩයිනෝසෝස්ලා ඒගොල්ලෝ meat eaters ලා. මස් කන කට්ටිය අපි ඒගොල්ලන්ට කියනවා carnivores ලා කියලා. Meat eaters ලා carnivores ලා. Among them, ඒ අතරින් Tyrannosaurus rex was the most dangerous. ඒ අතරින් මේ Tyrannosaurus rex කියලා කියන කෙනා තමයි dangerous භයානක, more dangerous වඩා භයානක, most dangerous එයා තමයි භයානකම කෙනා වුණේ. Dinosaurs such as Diplodocus and Stegosaurus were plant eaters or herbivores. මේ ඩයිනෝසෝස් ලගෙන් such as මෙන්න මේ වගේ අය Diplodocus කියන කෙනයි Stegosaurus කියන කෙනයි ඒගොල්ලෝ plant eaters ලා. ඒගොල්ලන්ට අපි කියනවා herbivores ලා කියලා. ඔයා දන්නවනේ හර්බල් කියලා තියෙන ඒවා කොළ පාටයිනේ නේද? හර්බල් කියන්නේ ශාකසාර කියලා තියෙන එක එක ප්‍රොඩක්ට්ස්. ඒවා හදලා තියෙන්නේ හර්බ්ස් වලින්ලු. ගස් වලින්, ශාක වලින්. හර්බිවර්ස් ශාක භක්ෂකයෝ. ඒගොල්ලෝ ප්ලාන්ට් ඊටර්ස් ලා. කොළ ජාති කන අය. ඒගොල්ලන්ට අපි කියනවා හර්බිවර්ස් ලා කියලා. Some dinosaurs were omnivores. හැබැයි සමහර ඩයිනෝසර්ස් ලා omnivores ලා. අපිට දැන් අලුත් වචන තුනක් හම්බ වුණා. කානිවර්ස් මස් කන අය, හර්බිවර්ස් ශාක භක්ෂකයෝ, ගස් කොළන් කන කට්ටිය, ඔම්නිවර්ස් ඒගොල්ලෝ දෙකම කනවා, සර්ව භක්ෂකයෝ. They believed to have eaten විශ්වාස කළා එයාලා කෑමට ගන්න ඇති කියලා අර ඔම්නිවර්ස්ලා සර්ව භක්ෂකයි කියන කට්ටිය plants, පැළ ඇටි, insects, කෘමීන් and reptiles. පොඩි පොඩි උරගින්වත් කන්න ඇති කියලා විශ්වාස කරනවා. මෙයාත් රෙප්ටයිල් කෙනෙක් නේ, ඩයිනෝසර්. දාන්න සුදු පුතා. First word, it's a sentence පුතේ. Different dinosaurs ate different things. Different dinosaurs ate different things. ඔයා දන්නවා eat කනවා, ate කෑව කියලා අපි දන්නවනේ. Different dinosaurs ate different things. Different dinosaurs ate different things. විවිධ ඩයිනෝසෝස්ලා කෑමට ගත්තේ විවිධ දේවල්. විවිධ ඩයිනෝසෝස්ලා කෑමට ගත්තේ විවිධ දේවල්. ඩයිනෝසෝර් කියන එක ඉංග්‍රීසි වලින්ම දාන්න. විවිධ ඩයිනෝසෝස්ලා කෑමට ගත්තේ විවිධ දේවල්. Some dinosaurs were meat eaters or carnivores. අපි දාමු සුදු පුතා second one, carnivores. Carnivores. ඉස්සරහින් දාමු carnivores කියන්නේ කවුද? Meat eaters ලා. මස් කන අය. ඔයාට ගොඩක් එහෙම උවමනා කරන කෙනෙක් නම් ඔය එතනින් දාගන්න. මස් කන අය. ඒගොල්ලන්ට කියනවා මාංශ භක්ෂකයෝ කියලා. සිංගල් වර්ඩ් එක තමයි carnivores. හරි නේද? Carnivores කියන්නේ කාටද? Meat eaters ලට. මස් කන අයට. ඊළඟට අපි දාමු dangerous, star marks වලින් දාමු. Third one first star mark, dangerous. Second star mark, more dangerous. Third star mark, the most dangerous. Dangerous, more dangerous, most dangerous. Dangerous, more dangerous, most dangerous. භයානක, වඩා භයානක, භයානකම. භයානක, වඩා භයානක, භයානකම. Next one පුතා, herbivores. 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 අපි එයාගේ ඉස්සරහින් දාමු herbivores ලා කියන්නේ කාටද? Plant eaters ලාට. ශාක භක්ෂක. ඔයාට ඕන නම් ශාක භක්ෂකයෝ කියන එකත් දාගන්න. Plant eaters. Herbivores, plant eaters. ශාක භක්ෂකයෝ, plant eaters. ඊළඟට පුතුනු omnivores. Omnivores. එතනින් දාගමු මේකේ නම් නැහැ. දාන්න mixed feeders. දෙකම කන කට්ටිය. සර්ව භක්ෂකයෝ. Omnivores, mixed feeders. අපි සිංහලෙන් කියනවා සර්ව භක්ෂක. ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලෝ මස් ජාතිත් කනවා, ගස් කොළනුත් කනවා. Just like humans. මිනිස්සු වගේ. ආයි අපි දාමු insects, කෘමීන්. Insects, කෘමීන්. Next one, reptiles, උරගයෝ. Reptiles, උරගයෝ. අපි යමු last paragraph එකට. Paragraph E, right? About 65 million years ago, dinosaurs became extinct or disappeared from the earth. Scientists have different ideas about how they became extinct. Please keep your finger ඔයාගේ ඇඟිල්ල තියාගන්න. The most popular idea is that while they were living on Earth, a huge meteorite crashed into it. After that, the earth became very cold. Dinosaurs and other reptiles could not bear the extreme weather and died. About 65 million years ago. මේ 65 years ago නෙමෙයි. 65 million years ago. About 65 million years ago. අවුරුදු මිලියන 25කට කලින්. දැන් හරියටම කියන්න බෑනේ. මේක ඇවිල්ලා ප්‍රෙහිස්ටොරික් ඊරානේ, ප්‍රාග් ඓතිහාසික යුගයේ එකක්. රිටන් හිස්ටරි එකක් නැති යුගයේ. ලිඛිත ඉතිහාසයක් නැහැ. මිනිස්සුත් ඉඳලා නෑනේ. About 65 million years ago. අවුරුදු මිලියන 65කට විතර කලින් dinosaurs became extinct. ඔයා දන්නවා become පත් වෙනවා, became පත් වුණා. Extinct වඳව ගිය. Became extinct වඳව යාමට පත් වුණා. කොටින්ම කිව්වොත් වඳව ගියා. ඕ එහෙම නැත්තම් disappeared. එයාලා නැති වෙලා ගියා. Disappear පෙනෙන්න නැතුව ගියා. කොහෙන්ද? From the earth, පෘථිවියෙන්. Scientists have different ideas. Scientists have විද්‍යාඥයින්ට තියෙනවා different ideas, විවිධ අදහස් තියෙනවා about how they became extinct. About ගැන, about how they became extinct. කොහොමද එයාලා වඳව යාමට පත් වුණේ කියන එක ගැන. The most popular idea is popular ජනප්‍රිය. More popular වඩා ජනප්‍රිය. Most popular ජනප්‍රියම. The most popular idea is ජනප්‍රියම අදහස තමයි that while they were living on earth, while අතරතුරේදී, while they were living on earth, ඒගොල්ලෝ පොළොව මත ජීවත් වෙමින් ඉන්න අතරේදී, එයාව ඔළුවට චුට්ටක් වැඩියෙන් දාගන්න අපේ ඊළඟ පාඩම. They are living, එයාලා ජීවත් වෙමින් ඉන්නවා. They were living, එයාලා ජීවත් වෙමින් හිටියා. While they were living, එයාලා ජීවත් වෙමින් ඉන්න අතරේදී on earth, පොළොවේ, a huge meteorite crashed into it. A huge, ඔයා දන්නවා large, big, ඒ හයේ අන්තිම හම්බුණා giant යෝධ, ඔන්න තව එකක් huge, very very big, right? ගොඩක් ලොකු. A huge meteorite, විශාල උල්කාශ්මයක්, උල්කාපාතයක් crash වදිනවා, හැප්පෙනවා, crashed into it. මොකද්ද into it? පෘථිවිය ඇවිල්ලා ක්‍රෑෂ් වුණා, හැප්පුණා. After that ඊට පස්සේ, after that අපි දන්නවා before පෙර, after පසු. After that ඊට පස්සේ the earth became very cold. Become පත් වෙනවා, ආයෙත් became පත් වුණා. The earth became very cold. පොළව ගොඩක් සීතල බවට පත් වුණා. පොළව ගොඩක් සීතල වුණා. Dinosaurs and other reptiles could not bear the extreme weather and died. ඩයනෝසෝස්ලා විතරක් නෙමෙයි, other reptiles අනිකුත් උරගයින්ටත් can පුළුවන්, could පුළුවන් වුණා. Could not බැරි වුණා. Could not bear, bear දරා ගන්න බැරි වුණා. Bear දරා ගන්නවා පුතේ. අපි හතේම මුල කළේ අර flag bearers කොඩි දරන්නෝ, torch bearers පෙරහැරි පන්දම් දරන්නෝ, පන්දම් ගෙනියන අය. තව bear කියනවා නාම පදේ වලහට. ක්‍රියාපදේ දරනවා. Could not bear the extreme weather. මේ අතිශය අයහපත් කාලගුණය ඒගොල්ලන්ට bear කරන්න බැරි වුණා, දරා ගන්න බැරි වුණා. And died. මැරුණා. අපි දාමු අපේ first word එක, phrase එක. First one, about 65 million years ago. About 65 million years ago. About 65 million years ago. වසර මිලියන 65කට විතර කලින්. වසර මිලියන 65කට පමණ කලින්. ඔයා කැමති විදිහට. වසර මිලියන 65කට විතර, 65කට පමණ කලින්. ඊළඟ දාන්න පුතේ extinct. මෙයා ක්‍රියාපදයක් නෙමෙයි. Extinct වඳව ගිය. Extinct වඳව ගිය. Next one, first star mark. ඊළඟ එකේ පළවෙනි තරු ලකුණ become extinct වඳව යනවා. Become දැම්මම තමයි ආව verb එකක් වෙන්නේ, ක්‍රියාපදයක් වෙන්නේ. Become extinct වඳව යනවා. Became extinct වඳව ගියා. Became extinct වඳව ගියා. First star mark become extinct. Second star mark became extinct. වඳව යනවා, වඳව ගියා. Next one, from the earth. පෘථුවියෙන්, පොළොවෙන්. From the earth. පොළොවෙන්, පෘථුවියෙන්. Next one, scientists have different ideas. Scientists have different ideas. Scientists have different ideas. විද්‍යාඥයින්ට විවිධ අදහස් තියෙනවා. Scientists have different ideas. විද්‍යාඥයින්ට විවිධ අදහස් තියෙනවා. Scientists have different ideas. විද්‍යාඥයින්ට විවිධ අදහස් තියෙනවා. About how they became extinct. About how they became extinct. එයාලා වඳ වුණේ කොහොමද කියන එක ගැන. ඒ විදිහටම ලියන්න. About how they became extinct. එයාලා වඳ වුණේ කොහොමද කියන එක ගැන. About how they became extinct. එයාලා වඳ වුණේ කොහොමද කියන එක ගැන. Next one, star marks වලින් දාන්න පුතනු. Popular, more popular, most popular. Popular, more popular, most popular. ජනප්‍රිය, වඩා ජනප්‍රිය, ජනප්‍රියම. Popular, more popular, most popular. ජනප්‍රිය, වඩා ජනප්‍රිය, ජනප්‍රියම. ඊළඟ එක දාන්න. The most popular idea is. The most popular idea is, the most popular idea is, ජනප්‍රියම අදහස තමයි, the most popular idea is, ජනප්‍රියම අදහස තමයි, තනියෙන් දාන්න පුතේ while අතරතුරේදී, while අතරතුරේදී, while අතරතුරේදී. Next one පුතා, while they were living on earth, while they were living on earth, ලස්සනට ලියමු අපි. While they were living on earth, එයාලා පොළොව මත ජීවත් වෙමින් ඉන්න අතරතුරේදී, while they were living on earth, එයාලා පොළොව මත ජීවත් වෙමින් ඉන්න අතරතුරේදී, while they were living on earth, එයාලා පොළොව මත ජීවත් වෙමින් ඉන්න අතරතුරේදී. Next one, a huge meteorite, a huge meteorite, යෝධ උල්කාපාතයක්, විශාල උල්කාශ්මයක්. A huge meteorite, විශාල උල්කාශ්මයක්. Right. Next one, first star mark crash, හැප්පෙනවා. Second star mark crashed, හැප්පුණා. Crash, crashed, හැප්පෙනවා, හැප්පුණා. Crash, crashed. Next one, after that, ඊට පස්සේ, after that, ඊට පස්සේ, after that, ඊට පස්සේ, the earth became very cold. The earth became very cold. The earth became very cold. පොළව ගොඩක් සීතල වුණා. The earth became very cold. Become නේ, became. පත් වෙනවා, පත් වුණා. ගොඩක් සීතල බවට පත් වුණා. අපි ලියමු the earth became very cold. පොළව ගොඩක් සීතල වුණා. The earth became very cold. පොළව ගොඩක් සීතල වුණා. ඊළඟට දාන්න සුදු පුතා could. පුළුවන් වුණා. Could පුළුවන් වුණා. ඊළඟ එක දාලා පෙන්නන්න contraction form එකෙනුත් දාලා පෙන්නන්න could not, couldn't. Could not, couldn't. Could, n apostrophe t. Could not, couldn't. බැරි වුණා. Could not, බැරි වුණා. ඊළඟට දාන්න පුතේ bear, දරනවා, දරා ගන්නවා. Bear දරා ගන්නවා දාමු නේද? Bear දරා ගන්නවා. Bear දරා ගන්නවා. දැන් දාන්න පුතේ could not bear, දරා ගන්න බැරි වුණා. Could not bear, දරා ගන්න බැරි වුණා. The extreme weather, හරි නේද අරක? The extreme weather, අතිශය අයහපත් කාලගුණය, ගොඩක් නරක කාලගුණය. The extreme weather, අයහපත් කාලගුණය. The extreme weather, අයහපත් කාලගුණය. The extreme weather, අයහපත් කාලගුණය. Last one, first star mark, die මැරෙනවා, died මැරුණා. Die මැරෙනවා, died මැරුණා. There are some questions on page number 56 පුතා. Let's write the answers for them. ලියමුද උත්තර? What were dinosaurs? කවුද ඩයිනෝසර්ස්ලා කියන්නේ? What, මොකක්ද ඩයිනෝසර්ස්ලා කියන්නේ? අපි අර සත්තුන්ගෙන් අහන්නේ මොක්කුද එහෙම කියලා. What were dinosaurs? ඒකේ තියෙනවා paragraph ඒකේ dinosaurs were a group of prehistoric animals. Dinosaurs were a group of. Prehistoric animals. Dinosaurs were a group of prehistoric animals. ප්‍රාග් ඓතිහාසික සතුන් කණ්ඩායමක්. Second one, when කවදද කීයටද? When did dinosaurs live on earth? කොයි කාලෙද කවද්ද? When did dinosaurs live on earth? කවද්ද ඒගොල්ලෝ පොළොවේ ජීවත් වුණේ? Let's find it. In paragraph B. Paragraph B එකේ තියෙනවා මෙන්න මෙහෙම. Dinosaurs first appeared, third line පුතනු. Dinosaurs first appeared on earth about 230 million years ago. වසර මිලියන 230කට විතර තමයි ඒගොල්ලෝ පොළොව මත පෙනෙන්න ගත්තේ. They lived here. They lived here. එයාලා මෙහි ජීවත් වුණා for about 165 million years. වසර මිලියන 165ක් විතර කාලයක් තිස්සේ ඒගොල්ලෝ මෙහි ජීවත් වුණා. අපෙන් අහන්නේ when did dinosaurs live on earth නේ? කොයි කාලෙද ජීවත් වුණේ කියලානේ. එතකොට ආන්සර් එක එන්නේ dinosaurs first appeared on earth about 230 million years ago. Dinosaurs first appeared on earth about 230 million years ago. Third one. How කොහොමද? How do we learn? කොහොමද අපි ඉගෙන ගන්නෙ? How do we learn about dinosaurs? About dinosaurs. Dinosaurs ලා ගැන how do we learn? අපි කොහොමද ඉගෙන ගන්නෙ? හොයමු. C එකේ තියෙනවා මෙන්න මෙහෙම. එයා පටන් ගන්න මේ පැරග්‍රාෆ් 3 එක we learn about dinosaurs අපි ඉගෙන ගන්නවා dinosaurs ලා ගැන by looking at dinosaur fossils. ඒගොල්ලන්ගේ fossils දිහා බලලා තමයි අපි එයාලා ගැන ඉගෙන ගන්නේ. එහෙනම් අපි ආන්සර් එක ලියනවා how do we learn about dinosaurs? We learn about dinosaurs by looking at dinosaur fossils. We learn about dinosaurs by looking at dinosaur fossils. Next one. ලේසි ප්‍රශ්නයක් තියෙන්නේ. Question number 4. What did dinosaurs eat? What did dinosaurs eat? ඒගොල්ලෝ මොනවද කෑවේ? D එක පටන් ගන්නෙම different dinosaurs ate different things. විවිධ ඩයිනෝසර්ස්ලා කෑමට ගත්තේ විවිධ දේවල්. Different dinosaurs ate different things. හරි නේද? Next one. How කොහොමද how did dinosaurs become extinct? කොහොමද මේගොල්ලන් extinct වුණේ? වඳව ගියේ? Paragraph E එකේ තියෙනවා මෙන්න මෙහෙම. While they were living on earth, ඒගොල්ලෝ පොළොව මත ජීවත් වෙමින් ඉන්න අතරේදී a huge meteorite crashed into it. ලොකු උල්කාපාතයක් ඇවිල්ලා එහි හැප්පුණා, පොළොවේ හැප්පුණා. After that ඊට පස්සේ the earth became very cold. පොළොව ගොඩක් සීතල වුණා. Dinosaurs and other reptiles could not bear the extreme weather and died. Dinosaurs ලටයි other reptiles ලටයි අනිකුත් උරගයින්ටයි ඒ සීතල කාලගුණය දරා ගන්න බැරුව එයාලා මැරුණා. අපෙන් අහන්නේ how did dinosaurs became extinct? කොහොමද වඳ වුණේ? අපිට කොට උත්තරයකට යන්නත් පුළුවන් by crashing a meteorite කියලා. අපි ඒ වුණාට පැහැදිලි උත්තරයක් ලියමු. අපි තාම grade 7 නිසා ලියන්න සුදු පුතා. While they were living on earth, එයාලා පොළොව මත ජීවත් වෙමින් ඉන්න අතරේදී while they were living on earth, a huge meteorite crashed into it. ලොකු උල්කාපාතයක් හැප්පුණා. After that ඊට පස්සේ the earth became very cold. පොළොව ගොඩක් සීතල වුණා. The earth became very cold. පොළොව ගොඩක් සීතල වුණා. Dinosaurs and other reptiles could not bear the extreme weather and died. Dinosaurs ලටයි and other reptiles අනෙකුත් උරගයින්ටයි could not bear දරා ගන්න බැරි වුණා. Could not bear the extreme weather මේ අතිශය අයහපත් කාලගුණය දරා ගන්න බැරි වුණා and died. හරි නේද?. ඊළඟට තියෙනවා ඇක්ටිවිටි 7 වල මෙන්න මෙහෙම. Find the meanings of the following words from the text. හරි? අපි ඒකත් කරලා දාමුද? Dinosaur. එහෙනම් සුදු පොතේ ලියන්න. ඉස්සෙල්ලා මාක් කරගමු ඒක ඔයාලට ලේසි වෙයි. Dinosaurs were a group of prehistoric animals. Second තියෙනවා fossils. අන්න ඒක පොඩ්ඩක් උදව් කරන්නද? Fossil C එකේ තියෙනවා පුතා second නෙමෙයි third line එකේ. Fossils are the preserved remains of living things. Fossils are the preserved remains of living things. Fossils කියලා කියන්නේ preserved සංරක්ෂිතව remains ඉතිරි වෙලා තියෙන දේවල් of living things ජීවීන්ගේ. ඒ කියන්නේ ඉස්සර හිටපු ජීවීන්ගේ preserved remains මුකුත් කොටස් විනාශ වෙන්නේ නැතුව ඉතිරි වෙලා තියෙන දේවල් වලට අපි කියනවා මොනවා කියලාද? Fossils කියලා. එහෙනම් සුදු පුතා ලියන්න. ලස්සනට ලියමු. Fossils are the preserved remains of living things. Third one, paleontologist. අපි කලින් වීඩියෝ එකේ කතා කළා මේ කවුද කියලා. Paleontologist කවුද එයා? හොයමු. C paragraph C එකේ අන්තිමට තියෙනවා scientist who study fossils. Scientist who study fossils. පොසිල ගැන අධ්‍යයනය කරන විද්‍යාඥයින්ට කියනවා කවුරු කියලාද? Paleontologist. ඒක ලස්සන වචනයක් නේද? ඊළඟට අපි දාමු herbivores. No. Carnivores. Meat eaters. Carnivores, meat eaters. Herbivores. කවුද herbivores කියලා කියන්නේ? පැරග්‍රාෆ් එකෙන් හොයන්න තියෙන්නේ. පැරග්‍රාෆ් එකෙන් හොයමු. Herbivores. Plant eaters. Plant eaters. හරි නේද? Omnivores. හැබැයි මම දුන්නේ mix feeders කියලා. හැබැයි මේකේ mix feeders කියලා තිබුණ නැහැ. මේකේ අපිට දාන්න වෙනවා ඩයනෝසර්ස්ලා ගැන තියෙන්නේ. Omnivores කියලා කියන්නේ මේ බලන්න. They believe to have eaten plants, insects and reptiles. ඒක තමයි දාන්න වෙන්නේ. හරිද? ඇත්තටම omnivoresලා කියන්නේ mix feedersලා, සර්ව භක්ෂකයෝ. අපිට කියන්නේ from the text නේ. නේද? Meanings of the following word from the text of. ඒ නිසා අපිට දාන්න සිද්ධ වෙනවා they believe to have eaten, එයාලා කෑවා කියලා විශ්වාස කරනවා. D එකේ අග. They believe to have eaten plants, insects and reptiles. They believe to have eaten plants, reptiles and insects. මම මාරු කරලා කිව්වේ they believe to have eaten plants, insects and reptiles. Last one, became extinct. Become පත් වුණා, became පත් වුණා, became extinct. වඳව යාමට පත් වුණාට මොකක්ද තිබ්බ වචනේ? E එකේ මෙන්න මෙහෙම තියෙනවා second line එකේ. Became extinct or disappeared. වඳව ගියා, එහෙම නැත්නම් disappeared. නැතුව ගියා, නොපෙනී ගියා. පුතේ දාන්න disappeared. Disappeared. We have done a big task. අපි ලොකු වැඩක් කළානේ. So then let's leave. එහෙනම් ගිහිල්ලා යමු අපි. So God bless. Goodbye. Love you all.